Salut tout le monde. Donc, راكملوا الشابتر الثالث ديال لي زوبيراسيون سور لي ماتريس، وفي هذا ليبيزود ان شاء الله غادي نديرو لا ماتريس سيميتريك، وغادي نشوفو كيلكو بروبريتي على لا ماتريس سيميتريك، واشنو هي لا ماتريس سيميتريك اي دي رومارك اكسيتيرا. دونك اون كومونس با لو كور ديالنا. غنديرو اون بروميير ديفينيسيون. Une matrice A appartenant à MNK, il est symétrique si tous les éléments de A sont symétriques par rapport à la diagonale. يعني من التعريف هذا تيقول لك بلي لا ماتريس سيميتريك امتى تنقولوا عليها لا ماتريس A بلي سيميتريك، يعني ملي تيكونوا لي زيليمون ديالها توس يعني تيكونوا سيميتريك par rapport à la diagonale. يعني شنو هو لا دياغونال سيميتريك؟ هي متماثله، يعني تيكونوا كلشي لي زيليمون ديالها يكونوا متماثلين بالنسبه للدياغونال. دونك ا سيميتريك équivalent que a et j est égal à j i, quel que soit i j est égal à 1 jusqu'à n. En d'autres termes, asymétrique équivalent que transposé de a est égal à a. شنو هو ترانسبوزي في الفيديو اللي فات، يعني اللي ما شافوش يمشي ليبيزود اللي قبل هادي فاش درنا ترانسبوزي ديال ماتريس. اكزومبل A est égal à la matrice carrée A 6 moins 4 2 moins 4 0 1 sur 2 2 1 sur 2 et 1. Donc transposer de la matrice هذه يعني شنو هو الدياغونال هو هذا. دونك هو لو دياغونال. دونك ترانسبوزي دو A هو يعني ترانسبوزي دو A تيساوي نيت A. دونك في الحالة هذه عندنا هاد ليكيفالونس هادي تحققات لينا فيريفي، يعني عندنا ترانسبوزي دو A تيغال A équivalent بلي A symétrique. D'accord. Donc définition 2. Une matrice A est égale à A et G, il est si antisymétrique si transposé de A est égal à moins A. يعني العكس دابا، يعني لا ماتريس A كنقولوا ليها antisymétrique ماشي symétrique. antisymétrique si transposé de A est égal à moins A. D'accord. Donc on va deux exemples. On a un exemple B est égal à 0 moins alpha, alpha 0, et transposé de B est égal à 0 alpha moins alpha 0. يعني هو diagonal، يعني دابا إلا شفتو معايا هذا هو الدياغونال. ترانسبوزي شنو تنديرو حنا؟ يعني تنشدو هادو تنقلبوهم للجهة الأخرى وهادو تنجيبهم، يعني بحال تدير ان تور، يعني كدير ان تور بارابور لو دياغونال، يعني هاد لي كوفيسيون هادو تيديرو ان تور بارابور لو دياغونال، ou bien ماشي ان تور كلها ولكن une demi-tour. D'accord. Donc transposé de B عندنا 0 alpha moins alpha 0 est égal à moins B، يعني ضربنا هنايا B في moins 1 غتعطينا transposé de B. Implique les transposé de B est égal à moins B. Donc la matrice B est في هاد الحالة إليت antisymétrique. ندوزو دابا نشوفو la matrice C. عندنا une matrice carrée 0 moins A moins C, A 0 moins D, C D0, donc on va le diagonale de 0. Et transposé de C, qui est 0, 0A, C moins A, 0 moins D, moins C moins D, 0. يعني هذا la matrice هذه هي moins C، يعني هذه اللي ضربناها في moins 1 عطاتنا moins C. Donc transposé de C est égal à moins C. Donc C il est antisymétrique. C'est clair? Trace d'une matrice carrée. On appelle trace d'une matrice carrée appartenant à MNK la somme des éléments de la diagonale principale et on la note TR de A. C'est-à-dire que TR de A est égal à la somme des A et J de I égale à 1 jusqu'à N. يعني transposer عفوا trace ديال واحد لا ماتريس هو تنشدو هادوك لي زيليمون، تنشدو لي زيليمون ديال لا دياغونال وتنجمعوهم، ديك النتيجة اللي تعطونا هذاك هو الفالي ديال تراس دو ا. داكوغ. يعني نشدو لي زيليمون ديال لي ا اي جي ديال هذاك لا دياغونال. دونك باش نفهموها نديرو دي زيكزومبل. عندنا ا ايتيغال ا 2 إبسيلون
moins alpha, alpha moins epsilon. Donc, trace de la matrice A est égale à la somme de I égale à 1 jusqu'à 2. علاش عندنا diagonale في غير 2 éléments. Donc نمشيو على حسب la matrice ديالنا شحال هما les éléments ديال الdiagonale ديالها. Donc يبدا من 1 jusqu'à n. يعني عندنا من 1 حتى ل 2 ديال لي A et J est égal à 2 epsilon. ها هو واحد 2 epsilon plus moins epsilon. D'accord? Donc est égal à 2 epsilon plus moins epsilon égale 2 epsilon moins epsilon est égal à epsilon. B هي واحد لا ماتريس أخرى اللي عندنا لي كوفيسيون ديالها هما بيتا موان أ موان سي أ زيرو موان دي سي دي موان تروا بي. دونك trace de B est égale à la somme de A et J de I est égal à 1 jusqu'à 3 est égal à bêta plus 0 plus moins 3p est égal à bêta moins 3p. D'accord? دونك عرفوا ملي مفهمتش شي بارتي يسول وحاولوا يعني تقاتلوا مع لي شابيتر يعني دقة ماشي تشدوا الكور معليش ما يمكنش تشد الكور في نهار واحد يعني دقة مع الكور باش تفهم الكور مزيان. نديرو propriété soit A appartenant à MNK une matrice carrée et transposée de A T de A ça transposé alors trace de A est égale à trace de la transposée de A. Soit A appartenant à MNK une matrice carrée et T de A ça transposé alors trace de A est égale à trace de la transposée de A. يعني إذا كانت عندنا واحد لا ماتريس A une matrice carrée يعني و T A transposé ديالها يعني راه trace ديال A est égale à trace ديال la transposée de A. Exemple عندنا A égale à alpha epsilon 1 1 transposé de A est égal à aussi عندنا هذا هو الدياغونال تنديرو قلنا هذاك الدومي تور تيعطينا 1 1 يعني تيعطينا transposé de A هي A. Alors trace de A est égal à alpha plus epsilon اللي هو نيت عفوا trace de A est égal à alpha plus epsilon اللي هو نيت trace ديال transposé de A. غنشوفو دي remarque. Toute matrice diagonale est symétrique. Toute matrice diagonale est symétrique. D'accord? Si in supérieur ou égal à 2, le produit de deux matrices symétriques peut ne pas être symétrique. يعني إذا كان هاد in هذا كبر من جوج يعني داك تيقولوا لا somme تيكون in كبر من جوج le produit de deux matrices symétriques peut ne pas être symétrique. يعني راه ماشي إلا عندنا جوج ديال لي ماتريس سيميتريك asymmétrique و بيسيميتريك درنا البرودوي ديالهم راه غنقولوا بلي راه سيميتريك يعني peut-être ما يكونش سيميتريك. D'accord? Donc par exemple là A est égal à 0 1 1 0 B est égal à 1 0 0 0 alors AB est égal à 0 1 0 1. Donc في هذه الحالة هذه واش AB غنقولوا عليه سيميتريك؟ لا. دونك يعني إلا جينا نشوفو هنا A بعدا سيميتريك ياك ها هو الدياغونال إلا درنا دومي تور هنا عطينا 1 1 يعني سيميتريك. دونك و B تا هو الدياغونال 0 0 يعني سيميتريك ولكن بالنسبة ل AB لا ماشي سيميتريك. Donc si A et B est symétrique, A fois B symétrique est égal à AB est égal à BA. يعني إذا كان A و B symétrique يعني ودرنا A fois B symétrique يعني راه كتساوي AB كتساوي BA. Par exemple عندنا هنايا A égal à 0 1 1 0 B est égal à 1 1 1 1. Donc إلا شفنا A symétrique و aussi B تا هي symétrique alors AB est égal à 1 1 1 1 et BA est égal à aussi 1 1 I1 I1. D'où transposé de AB est égal à 1 1 1 1. Donc A fois B symétrique est égal à AB fois BA. Donc نتمنى نكونوا فهمتوا هذا الابيزود هذا وهذا الشابيتر هذا مزيان. دونك غنكونوا سالينا الابيزود ديالنا هنايا. Bonne chance pour tout le monde. Partagez le cours avec vos amis باش كلشي يستافد واللي ما فهمش شي بارتي يسول باش نعاودو نديرو ليها الشرح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.